Halo teman-teman, ayo kita cari mainan. Wah, lihat teman-teman. Di sini banyak truk mengangkut barang. Ayo kita bongkar teman-teman. Kita bongkar yang warna merah dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mainan. Wah, lihat. Di sini ada mobil roller compactor. Keren. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Keren mobilnya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Kita bongkar mobil warna biru. Ayo teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ada mobil bahan bakar sel. Wah, keren. Ayo kita taruh sini teman-teman. Wah, lihat teman. Ada mobil dump truck. Keren mobilnya. Mantul. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Kita bongkar mobil warna kuning. Wah, teman-teman, lihat. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Wah, keren mobilnya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman mainannya. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada helikopter. Wah, keren helikopternya. Mantul. Ayo kita taruh sini teman-teman. Yuk kita cari lagi mainannya. Sekarang kita bongkar mobil warna oranye teman-teman. Kita buka terpalnya. Wah teman-teman, lihat. Apa ini? Wah, ini adalah lokomotif kereta api teman-teman. CC206. Wah, keren ya lokomotifnya. Yuk kita taruh sini teman-teman. Yuk kita cari lagi. Wah teman-teman, lihat. Ada mobil Tayo. Wah, keren mobilnya. Ayo kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman mobilannya. Sekarang kita bongkar mobil warna ungu. Kita buka teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Di sini ada mobil compact loader. Keren mobilnya.
Ayo kita taruh sini teman-teman. Kita cari lagi teman-teman mobilannya. Sekarang kita bongkar mobil warna hijau. Kita buka dulu terpalnya teman-teman. Wah teman-teman, lihat. Di sini ada mobil beko teman-teman. Wah keren mobilnya. Oke, kita taruh sini teman-teman. Ayo kita cari lagi. Wah, teman-teman, lihat. Di sini ada mobil bulldozer, teman-teman. Wah, keren mobilnya. Ayo kita taruh sini, teman-teman. Cari lagi teman-teman. Wah teman-teman, lihat. Ternyata di sini ada mobil keren teman-teman. Wah, mobilannya besar ya. Mantap, keren. Oke teman-teman, kita taruh sini mobil kerennya. Kita cari lagi teman-teman. Nah, teman-teman, lihat. Di sini ada mobil ekskavator. Wah, lihat mobilnya teman-teman. Keren. Kita taruh sini teman-teman. Kita cari lagi teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ada mobil pemecah batu teman-teman. Mantap mobilnya, keren. Oke teman-teman, kita taruh sini. Wah, lihat teman-teman, mobilannya banyak ya. Mantap.